Төрөөбүт-үөскээбит үрэҕим эрэйдээҕи кытта өр буолан баран кэлэн көрүстүм. Оту-маһа күлүгүрэн, киҥэ-наара кэхтэн турара киэҥ сирдэргэ холуйдахха, киэби киэлитэ тугун кэрэгэйэ эбитэй. Өйньүүһүн быыһыгар уу хоммутун анныттан онон-манан дулҕаларын төбөлөрө чочуруһан олороллоро дойду ааттаах талыы хочолоругар холуйдахха, ньуура тугун куһаҕана мүрэтэ эбитэй. Ааҕааччы табаарыстар, бу сири дойдуну суруйбут ырыаҕа туох оннук өрөбөлүүссүйэ баар үһү диэхтэрэ. Ол сыыһа. Былыр Наксыын Куоркай муора көтөрө буурҕа тыаттан куттамматын, тыалы кытта охсуһарга утарарын хоһуйан, өрөбөлүүссүйэ кыайарын көрдөрбүтэ. Кирилиэҥкэ уот кыымнара түүҥҥү отуу уотун хоһуйан эмиэ өрөбөлүүссүйэ кыайарын суруйбута. Онон суруйааччылар оту-маһы ойуулаабыта буолан мааскаланан, үгэнэн кэриэтэ олоҕу хайдах сыаналыылларын, хайдах көрөллөрүн суруйаллар. Ол тэҥинэн Алтан оччотооҕу бириэмэҕэ революцияны утары кэпсээн суруйбут. Мин сэттэ бытык дьороҕой илиибин иннинэн илдьэн Махсыын Горкайга холуу охсорун курдук дириҥ санаалаах, хоһоон тыллаах улуу суруйааччы буолбатахпын. Онон төһөҕө даҕаны суруйарбар бэлиитикэни дьүһүннээн суруйбаппын. Оннук үрдүк дьоҕурум суох. Суруйуом да эбитин иһин хайдах курдук сэттэ бытыктар кириитикэлиэхтэрин баҕардахтарына, судургутук да суруллубуту токурутан туран үөйбэтэххэ-ахтыбатаххар илдьэн солбуйа охсон, ханнык баҕарар дьарылыгы тигэн биэрэллэрин эрдэттэн билэбин. Онон бэлиитикэни ойуулуктааҕар көннөрү даҕаны суруйарбын тардынабын. Ол суруйар сырыыбар мин биллэр сиртэн куораттан тахсыбытым. Ийэм өлбүтүгэр ону соччо уорбалаах сырыы буолуо диэн, хантан эрэ кэллэ-буолла күтүр өстөөх диэн күүрдэ саныахтара диэбэтэҕим оччолорго Алтан Сарын уруккутун өйдүөбүт диэн кэпсээнэ суруллубута 4 сыл буолан баран кириитикэ дьүүлүгэр тахсыбыта. Эдэр бассабык хаһыакка сэттэ бытык диэн илии баттааһыннаах уруккутун умнубатах суруйааччы туһунан ыстатыйата тахсыбыта. Ыстатыйа бэчээттэммит сүрүн сыала-соруга Алтан Сарыны хаайыыга түбэһиннэриитэ диэн Василий Никитич Бырдьахаанап Тоҕус этиҥ тойуга кинигэтигэр суруйан турар. Төһө да Алтан Сарын харда ыстатыйа суруйбута да буоллар, ол туһалаабатах. Гаврил Васильевич Баишев туһунан баһааҕырдыллыбыт ыстатыйа сыала-соруга ситэн, бэчээттэниллибитэ икки да ыйын ааспакка норуот өстөөҕө буолара дакаастанан сууттаммыта, үлэнэн көннөрүллэр лааҕырга ыытыллыбыта. Биир бастакыннан уһулуччулаах учуутал Баһылай Никитис Бырдьаханап Алтан Сарын тоҕус этиҥ тойуга диэн кинигэтин арыйа баттаан, бу Алтан Сарын Гавриил Васильевич Баишев кини кимий, биһиги төрөөбүт тылбытыгар туох сүдү суолталаах оҥорбутун арыйа баттаат тута киһи кэрэхсии уонна сэҥээрэ көрөр. Биһи күннэтэ туттар үүнээйи, айылҕа, чэчик, дорҕоон, дойдунаат курдук тылларбытын бу алтан сарын олоххо киллэриэҕиттэн туттар тылларбыт буоллулар. Гаврил Васильевич Баишев алтан сарын быйыл төрөөбүтэ 125 сыла. Бу сылы түмүктээри кини туһунан дьоммутугар-сэргэбитигэр сэһэргээри бачча элбэх хаһыаты, кинигэни арыйан сэгэтэбит. Гаврил Васильевич Баишев 1898 сыллаахха Мэҥэ улууһугар Дьабыыл нэһилиэгэр Билиҥҥитэ Чурапчы Алаҕар нэһилиэгин сиригэр дьадаҥы ыалга төрөөбүт. Аҕалаах ийэтэ сүүрбэ үс түөрт сылларга биир сыл быысаһан өлбүттэр. Түөрт бииргэ төрөөбүттэр. Мин хос эһэбин кытта бииргэ төрөөбүт, убайдыы барааттылар. Дьиҥинэн алта харыннаах бииргэ төрөөбүт хин өлбөхтөр. Үс кыыстан, үс уол иин диэби курдук. Ол гынан баран ити этэ туох диэххэ кыһыл үрүҥ киисиитигэр гражданскай сэриигэ түбэһэн уонна кинилэр эһэлэрэ туох этэ кулуба этэ мэҥэ кулубата инньэ гынан буллана кулаактааһыҥҥа эҥэ түбэһэннэр Баишев диэн араспаанньалаах кини өттүттэн ким да халбатах. Кыргыттар хаалбыттар, ол кыргыттар биир эдьиийэ Балыктаахха Кыычкиннарга кэргэн таххан, онон Кыычкиннар диэн буолбуттар. Биир эдьиийэ буоллаҕына Айыыһа диэн Пермакоптарга Мугудайдарга кэргэн таххыбыт, иннинэн ону Пермакоптара халхаабыт. Уонна буолла биир туга эдьиийэ буолла Ефремова диэн, Ефимова диэн Чыаппараҕа Ефимовтарга кэргэн таххан оннук Ефимовтар булан хаалбыттар. Иннигинэн алта харын өттүттэн Баишевтар диэн араспаанньалаах, оннук ол кини эһэтиттэн маны хаан сүгэн кэлэр Баишевтар диэн уох булан хаалбыттар. Вот мин аҕам хаалбыт соҕотох, онтон биһи киниттэн икки уол хаалабыт, онтон чэчиэннэр элбээтэхтэрэ дии. Холобура алтан сарын буоллаҕына ханна төрөөбүтэй, ханна киинэ түспүтэй диир буоллахха, холобура дьигинэн суругунан көрдөххө буоллаҕына Дьабыыл нэһилиэгэ диэн, Мэҥэ улууһун Дьабыыл нэһилиэгэ диэн. Ол гынан баран билигин Чыаппара турар үрэҕэ суут туохха дылы мас түспүккэ дылы уонна буоллаҕына куудьаҕа дылы уруккута Мэҥэ иһэр этэ. Иннигинэн буоллаҕына кини төрөөбүт алааһа, кини эһэтэ олорбут эһэтэ, эһэтин олорбут сирэ, Булгунньа Хайылык, Лампаарыкылар, Бүлээнилэр иннэр барыта билигин Чурапчы сирэ. Иннигинэн буолла холоро билин кини төрөөбүтүнэн Чурапчы курдук, Чурапчы сирин курдук билиҥҥинэн уруккунан була дьабыл Ким төрөөбүт тыл инники сайдар кэскилигэр эрэнэр, ким төрөөбүт алааһыгар норуот тылынан уус-уран айымньытын сүдү алыбыгар сүгүрүйэр, ким саха төрүт үгэстэрин таҥаһыгар-сабыгар, иһитигэр-хомуһугар тиийэ утумнуур, убаастыыр, ол алтан сарыны күлүгүн быһа хаамыан сатаммат. Кини биһиэхэ 1921 сыллаахха үрүҥнэр этэрээттэригэр кытта сылдьыбытынан кэрэхсэммэт, кини онтон кэлин өйдөөх-төйдөөх олоҕун бүтүннүүтүн, төрөөбүт тыла, искусствота сайдарыгар анаабыт киһи быһыытынан биһиэхэ аата ааттанар. Баһылай Никитис Бырдьаханов бу кинигэҕэ бастакы сирэйинэн Алтан сырын олоҕун суолуттан Очурдаах олох диэн аттаабыта. Гаврил Васильевич Баишев Алтан сарын 1917 сыллаахха Дьокуускайга телеграф почтатыгар көмөлөһөөччүнэн үлэҕэ киирэн баран Таатта Амма икки ардыгар почта таһыытыгар үлэлээн кини 1921 сыллаахха үрүҥнэр этэрээттэригэр киирин кыттыспытын кэлин суукка билиммит эбит. Онуоха байыаннай коммунизм политикатын сөбүлээмэнэ диэн хардарбыта докумуоҥҥа суруллар. Алтан Харын уустук кэмҥэ олорбут киһи. Кини кини олорор кэмигэр биир өттүнэн бастакы аан дойду сэриитэ, икки революция, гражданскай сэрии ааспыттара. Онуттан онно Алтан Харын курдук бэйэтэ саныыр санаалаах, өйдүүр өйдөөх, лидердыы качестволардаах патриот өйдөөх киһи биир хайара долгуҥҥа оҕустарар ханнык эрэ кытылга кыттар дьылҕалаах киһи буолар. Онуттан кини бу кыһыллар уонна үрүҥнэр мөккүөрдэрин саҕана Саха сиригэр Дьокуускай куоракка онуттан бу гражданскай сэрии сүрүн өттөн таарыйбыт Тааттанан Охотскайынан сылдьыбыт киһинэн буолар. Мин билэрбинэн буоллаҕына кини Дьокуускай куоракка аан бастаан телеграфка үлэлиир сибээс эйгэтигэр. Ону ол сибээс эйгэтигэр буоллаҕына кыһыллар диэки санаалаахсыннар сүрдээх элбэхтэр эбит. Ону ол гынан баран кини онно бу сэбиэскэй былаасы коммунистары ылыммат эбит. Кини 1917 18 19 сылларга Инньэ гынан бу биир кэмгэ кинини бу уопсай биир идэлээхтэрин өйөөбөккө забастовкаҕа кыттыбаттах киһи диэн сири харах эми анньылла сылдьыбыт кэмнээх эбит. Ол гынан баран кини оччоттон бу саха сирин сайдыытын оччотооҕу интеллигенцияны кытта саха интеллигенциятын кытта ситимниирэ бадахтаах саха сирин ол иһин олчолооҕу саха интеллигенцията буоллаҕыттан Василий Васильевич Никифоров Күлүмнүүр, Гаврил Васильевич Ксенофонтов, Алампа Хоппурунаап, Алексей Широких, Роман Оросин курдук дьоннор бу саха интеллигенцията бу норуотугар инники күөҥҥэ турар баһылык көһүлүүр оруоллуур оруоллаах буолуохтаах уонна бу норуотун иннигэр эппиэтинэһи сүгэр диэн өйдөбүлтэн федералистар үлэһит сойуустара диэн ааттаах партияны тэрийэнлэр, Саха аймах культурнай сырдатар обществоны, Национальный комитет аттаах правительство лы көрүҥнээх эми общественный аңардаах тэрилтени тэринэллэр. Онон оны бу саха норуоту бэйэти көмүскэнэр болуохтаах диэн саха үөрэнэр ыччаттарыттан эми дружина тэринэ сылдьаллар уонаҕа сыллаахха. Ол кинеттон Алтан Сарын онно төһө кыттыспытын мин чопчу билбэппин. Ол гынан баран кини 21 сыллаахха Тааттаҕа, Чычымахха почтаҕа үлэлии олорон бу оччотооҕу Таатта интеллигеннэрэ Петр Иванович Оросин Хайыкы, Павел Афанасьевич Николаев Босса Пола, Василий Демьянович Афанасьев курдук дьоннор, оннуттан кинилэргэ кэлин эмиэ кыттыспыт оччотооҕу Таатта үөрэхтээх ыччаттара Хлор Василий Терентьевич Слепцов буоллун, ол кэмҥэ Тааттанан Байҕантайынан үлэлээбит Афанасий Иннокентьевич Говоров, Николай Денисович Нестроев ыйын курдук дьоннор бу эйгэлэригэр оччоттон баар эбит. Бу инньэ гынан кинилэр 21 сыллаахха Чычымах учууталлара уонна почта үлэһиттэрэ оччотооҕу үөрэхтээх Чычымах үөрэхтээх ыччаттарын түмэннэр, этэрээттэринэннэр алтынньы ыйга Уус Майаҕа бараллар. Ол бу кинилэр тоҕо онно сааһа эптэринэн бардылар диэн этэр буоллахха, бу ол кэмҥэ саха интеллигенциятын утары сэбиэскэй былаас улаханнык сөбүлэспэккэ репрессия ньымаларынан туттан олорор. Онуттан биллэн турар, ол иннинэ сэбиэскэй былаас олохтонуон иннинээҕи событиеларга 17, 18, 19 сылларга саха интеллигенцията сэбиэскэй былааһы ылымматаҕа. Инньэ гынан ол аньыыларын хараларын саха интеллигенциятын хаанынан сууйа сатаабыттара. Ону биллэн турар оччотооҕу үөрэхтээх ыччаттар сөпсөспөтөхтөрө. Ол курдук сүрбэ сыллаахха Оруоһун заговорыгар диэн заговор үөскээтэ диэннэр Күлүмнүүрү, Роман Оросины, ол Тааттаҕа учууталлыылары Петр Оросин убайын уонна даҕаны хаста киһини тутан хаайан кэбиһэллэр. Василий Никитич Новгородов, Чинэкэ курдуктары уонна Афанасий Васильевич Давыдов деген бу дьоннор инньэ ытыллар хтарын кинилэри Емельян Ярославскай быыһаан ылан Омскай куоракка Сибиревком, Сиббюро баар сирдэригэр аҕалтаран онно үлэҕэ ылаллар. Онно инньэ гынан бу дьоннор улаханнык тыытыллыбакка хаалаллар. Кинилэр буоллаҕына бу саха сиригэр, Саха облаһыгар автономия биэриэхтээхтэр кыһыллар диэн кэпсэтэллэр эбит. Ону заговор тэринилэр диэн баһараллар, оттон кэлин биллибитинэн ханнык даҕаны заговор суох, көннөрү интеллигенция кадыр кэпсэтиирэ барар эбит. Онтон 21 сыллаахха олунньутааҕы заговор диэҥҥэ сахалартан бастакы инженер Николай Евграфович Жолобцову уонна саха ыччатын дружинатын командира буола сылдьыбыт Иван Егорович Васильев Моччуканы уонна бу саха омукка эмиэ биир халайааччынан үллии сылдьыбыт Тарах Афанасьевич Слепцов диэн Томскайга техническэй үөрэххэ үөрэнэ сылдьан дойдутугар кэлэн үлэлии олорор саха эмиэ биир чаҕылхай ыччатын курдук дьоннору испииһэгинэн көрдөххө отучча хас киһини, онтон өссө ол атын чахчылар үһүйээн, оннуттан бу ааттара биллибэтинэн даҕаны ахтылларынан сүүстэн тахха киһини чыкааларытан кэбиһэллэр. Бу улахан бурдук интеллигенцияны саха интеллигенциялар ордук улахан охсууну оҥорбута. Инньэ гынан саха интеллигенцията барыта үксэ кэлиитэ сэбиэскэй былааһы ылыммат туруктаммыта. Гаврил Васильевич Баишев Алтан Сарын биир бастакыннан тюрколоведение курдук түр омуктар тылларын үөрэтиинэн умсугутуулаахтык дьарыктаммыта. Кини бастаан дойдутугар, Чурапчы сиригэр-уотугар почта таһыытыгар үлэтин саҕалаан баран салгыы Ленинградка тиийэн үөрэммитэ. Алтан Сарын бу Хэмэн Ноҕорудап кэнниттэн бу Ленинградка тыыннаах илиҥҥи тыллар үнүстүүттэригэр үөрэммит киһи буолар. Иннигинэн биһи кинини тыл үөрэхтээҕэр диэн буолбакка, бүтүн түүр тылларын, моҕол тылларын үөрэппит анал идэлээх киһи курдук сыаналыыбыт. Ол да иһин кини билиитэ, көрүүтэ олус киэҥ. Кини 1905 сүббаҕа сылларга үөрэммитэ, эти Ленинград куоракка. 1970 сыллаах биһэн сыл болла ди. Анара төр Ленинградка университетка Восточный факультет дени бүтербитим. Ол үйренehilден манна сахалар үйренмиттере ден этеллер ете. Сөп. Онтон билбитим Гаврил Васильевич Баишев, онна Семен Андреевич Новгородов онно үйренмиттере ден. Алтан сарын ити олор кини үйренерин сағана Петроградский институт живых восточных языков ден аттандар ете хүлбек кихилтан тынчто сүрбек кихилтан хүлбалта хылга дери үйренмите. Онна ити кемге биле үддүгөрек тихигеме дерби уларыйдага ди. Ол живых восточных языков бола меме университет болан калбыта эңин, онтон восточных рукописей ден аттамыта эңин чопсенен. Онон мин отчолортон бу икки хака мин үйренмит хиббер үйренмиттере ден билер этим. Гаврил Васильевич Баишев элиңге тыллар институттэригэр тыһынча тоҕус сүүс сүрбэт түө түрбаҕас сылларга үөрэнэ сылдьар кэмигэр. Өссө иккис курска Максим Кирович Аммосов мэктиэ суруктаах Эдуард Карлович Пекарскай тылдьыт оҥороругар көмөлөспүтэ. Онно сэһэнэ маннык. Эдуард Карлович инсулинынан иккитэ ыалдьыбыт эбит. Онно көмөлөһөөччү наада диэн Семен Андреевич Новгородов кэнниттэн элбэх киһини сыымайдаабыттара, ким көмөлөһүөн сөбүн толкуйдаабыттара. Онуоха Максим Кирович Аммосов суруктааҕын иһин бу Гаврил Васильевич Баишевы Алтан Сарыны көмөлөһөөччүнэн ылбыта. Многоуважаемый Эдуард Карлович, предъявитель всего письма, товарищ Баишев, командируется в Институт живых восточных языков. И я беру на себя смелость рекомендовать его в качестве корректора для словаря. Прошу с ним выяснить его способности. Многое, конечно, предъявлять нельзя. Разовьется позже. Максим Амосов. Мин дьонум кэпсииллэринэн холобура кини 28 омук тылынан саҥарар этэ диэн. Ону мин итэҕэйэбин буолуо диэбин. Ол кини үөрэнэр кэмигэр Россия инникилээн иһэр бастыҥ тюркологтар барына үөрэтээччи этилэр. Уонна ол но үөрэнэ сылдьар студеннар билиҥҥи биһи курдук уон аҕыстаах студеннар бу буолбатах этилэр. Холобур кини 26-лааҕар үөрэнэ киирэр. Буоллаа дии 28-тааҕар үөрэнэ киирэр. Ону кинини кытта үөрэнэ сылдьар ыччаттар эмиэ тюрк омуктарын тюрк, монгол, алтай эҥин омуктарын алтай тыллаах омуктар бастыҥ ыччаттара уонна хаастаах дьоннор этэ. Бары 26, 28, 30 хаастаах дьоннор. Инньэ гынан буола кинилэр утаппыт дьон курдук үөрэнэр буллахтара. Кини ол үөрэммитин булаһын тухары биирдэ даҕаны хака иһигэр кэлэ сылдьыбатаҕа. Уонна буоллаҕына кинилэри практикаҕа ыыталлар этэ уонна ол кэлбэт буолан кини каникулларыгар бииргэ үөрэнэр ыччаттарын кытта наар айанныыр эбит. Ону биһи айанныырын хантан билэбитий диэтэхпитинэ холобура кини эдьиийдэригэр хору курьер. Хеп уонна үсөбөтү курьер онно этэр быйыл мин Санкт-Петербургтан Бакуга барабын, Азербайджаннарга, Азербайджан тылын үөрэтэ диэн, онтон салгыы Азербайджантан Персия таххабын диир. Фарси тылын үөрэтэ уонна Персия хоту өттө Азербайджаннар олороллохтар. Ону үөрэтэ барар. Биир суругар суруйар. Мин быйыл Китай тюрктарыгар барабын. Китай тюрктар диэн кимнээҕэ? Уйгурдар. Онно тыл үөрэтэ барар. Аны буоллаҕына холобура өссө суруйар. Быйыл мин туохха барабын диир. Орто Азияҕа барабын диир. Ону хантан билэбитий кини Орто Азияҕа сылдьыбыт диэн. Тоҕо диэтэххинэ холобура Пекарскай архивыгар туох бар, телеграмма бар. Кини туохтан Туркестантан телеграмма ыытар. Туох диэн хаччым бүттэ аванс береҕин дуу диэн. Кини Пекарскайга үлэлээбитэ. Пекарскай тылдьытыгар ити өйдөбүллэр быһаарга үлэлээбитэ хоруйар этэ. Вот антах туохтаабытын тухары үөрэммитин тухары икки үлэҕэ үлэлээбитэ. Академия наук үлэлээбитэ уонна Пекарскай тылдьытын оҥорооһунугар үлэлээбитэ. Ону холобура табаарыһыгар хоруйар Тит Иванов диэн дьабыл киһитигэр уонна этэр наһаа бириэмэм суох буолан биир үлэбиттэн тохтуур буоллум. Бу Пекарскай тылдьытынан эрэ дьарыктаныам диэн хуруйбута баар. Председатель Совнаркома Якутской Республики и член КИАР Максим Кирович Амосов рекомендовал мне в качестве корректора словаря якутского языка товарища Гаврила Васильевича Баишева, командированного в Институт живых восточных языков и прибывшего в Ленинград в начале сего месяца. Относительно оплаты труда корректора Максим Кирович Амосов полагает, что Академия наук возьмет на себя и предлагает мне переговорить в этом смысле с председателем КЭР Ферсманом. Товарищ Баишев начал ознакомляться с предстоящей ему работою со дня приезда, и я прошу КЭР принять на себя оплату его труда по 2 часа ежедневно, считая с 15 числа сего августа. Бу 1926 сыл олунньу сүрбэ алтыс күнүттэн кулун тутар алтыс күнүгэр диэри Баку куоракка буолбут Сэбиэскэй Союз иһигэр олорор түүр норуоттарын маҥнайгы съезтэриттэн устуу. Түүр омук тылын үөрэппит Юрий Иванович Васильев Дьаргыстай булан албыт устуутугар биһиги чулуу дьоммут мөссүөннэрэ көстөр. Алтан Сарын оччолорго Ленинградка үөрэнэ сылдьар устудьуон биир суругар биһиги ол съезкэ хайаан да сылдьыахтаахпыт диэбитэ баар да, онно сылдьыбыта, бэйэтин дьонун кытта көрсүбүтэ, кэпсэппитэ биллибэт. Бу съезкэ бары түүр норуоттарын тылларын суруктарын холбооһун маҥнайгы хардыылара оҥоһуллубуттара. Съезкэ талыллыбыт саҥа алпабыыт бүтүн Союзтааҕы киин кэмитиэтин научнай сэбиэт үлэтин саҕалаабыта. Научнай сүбэ маҥнайгы пленума номнуо миэстэлэргэ биирдэһиннэриллибит уопсай алпабыт бырайыагын терминология сүрүн хайысхаларын быһаарбыта. Бу Ороһуоспа таҥара босхолоҥун кэмигэр Москубаннан таарыйан арҕааҥы Азербайджан туур түөлбэтигэр Баку диэн түөлбэҕэ барыахпыт. Биһиги бары тууругуруу умсурҕан умсурууктара. Онно быйыл ол кэмҥэ буолар бары туур омуктар суорумньулара мустан туур омуктар суруктарын ырытар, быһаарар Тууругуруу курултаайа диэн улахан мунньах. Итинтэн сиэттэрэн партия Саха сиринээҕи обкомун бюрота уонна Саха киин ситириилээх кэмитиэтэ Саха суругун кэмитиэтин Ойуунускай, Бараахап, Күндэ, Донской иккис уонна Гаврильев састааптаах тэрийэр туһунан уураах ылыммыта. 1928 сыллаахха маҥнайгы мунньахха бэрэссэдээтэлинэн Ойуунускай, учуонай секретаринэн Илиҥҥи тыллар институттарын ол дьыл бүтэриэхтээх Гаврил Васильевич Баишевы кэтэҕиттэн талбыттар. Ити сыл Алтан Сарын үөрэҕин бүтэрэн кэлэн тиэрмин алпабыт уонна орфография вопростарыгар үлэлэспитинэн барбыт. Мин дипломнай үлэм кини олоҕор анамматаҕа. Мин уопсай термин үөскэтэн ньымаларга көрөммүн онно кинини бу термиҥҥин үлэлээбит киһи таарыйан ааспытым холобур. Кини оттон быһа холоон маннык диэх көп. Уопсайынан термини термин историята түөт тугунан кэрдиис кэминэн ахсар. Революция иннинээҕи термиҥҥэлэр диэн ити булан тыһыынчаҕа 112 сыллаахха бастаан таҥара кинигэтин тылбаастаан саҕаламмыта тыһыынчаҕа 151 сыллаахха Бөтлин языки якута үлэлэрэ тахсыбыта ол иһинэн Уваровскай үлэтэ итинник үлэлэр киирэллэр. Уонна биирдии кири тылдьыттар бааллар, нууччалыы хахылы тылдьыттар. Онтон дьэ бу сүүрбэһис отут сыллардаах кэм кэлэр. Хүрбэһис чодонус диэххэ. Ити кэрчик кэмҥэ дьэ бу Алтан Харыннаах, Ойуунускайдаах, бу саха тылын кэмитиэтэ, комитет якутской письменности диэн Уругун Мичен кэмитиэтэ буоллаҕа. Ол кэнниттэн буоллаҕына бу саха алпаабытын кэмитиэтэ тэриллэннэритиннэ ол Бояровтаах буоллун, Семен Николаевич Донской иккис буоллун, Сүрдээх элбэх күллэспитэ. Күндэлээх, Кузьма Осипович Гавриловтаах игин баалла. Ол иһигэр биир сүрүн оруолу Алтан сарынылар. Туруктаах оҥорууга саха тылын тылын ийэ тыл быһыытынан тыыннаах хаалларыыга кини үлэтэ үс хайысха араараллар. Ити Петр Алексеевич Слепцов үлэлэригэр, уонна атын чинчийээччилэри үлэлэригэр баар. Сөп. Бастакытынан саха тылыгар алфавиты киллэрии, саҥа алфавиты билэргит курдук 1917 сыллаахха ити Семен Андреевич Новгородов международная фонетическая транскрипция диэҥҥэ олоҕурбут алфавита киирбитэ. Ити фонетический алфавит. В принципе туох диэн, тосхоло туох диэн, хайдах саҥарарын курдук суруй диэн. Саҥарарын курдук суруй диэн уонна ханнык дааны сурук бэлиэтэҥин суох. Улахан буква диэн суох. Тонун ол гынан ити алфавит балай да өр үлэлээбитэ. Ити үлэлээн бараннар аны хүрбэ алтаһылга хаҕаламмыта. Эрээри хүр биир сыл буолаат, хүрбэ алтаһылтан итини оскуолаларга киллэрэн киирэн барбыттара. Ол ата биир сыл иһигэр хүрдээх тэтимнээхтик, хүрдээх утумнаахтык быраҕан кэбиспэккэ үлэлээбиттэрэ. Сөп уонна опсайынан кэлин даан хоруйбуттарынан, билигин даан этэллэринэн ити латиницаҕа олоҕурбут саха алфавита хүрбэ алта бэлиэлээх уонна саамай тупсаҕай Самай били туттар киһиэхэ табыгастаах диэнинэн ааҕыллар этэ. Сөп, оннуттан билэргит курдук ити хүрбэл таһыллаахха киирбит алфавит 37 тыллаахха диэри туттуллубута. Национализация диэн дьиҥинэн ис хоһооно туох этэ. Салайар органнарга уонна уопсайынан ити дьыала дьыаланан куоланан дьарыктанар тэрилтэлэргэ бука барыларыгар саха тылын киллэрии диэн, сахалыы суругу киллэрии диэн. Ол иннигэр барытын нууччалыы суруйан олордохторо дии. Сөп, оттон коренизация диэнэ буоллаҕына, итини туох төрүттэтии диэн арастан тылбастыллар итиннэ билиҥҥэ диэри ити туох туох термин туохтан элик төрүттэтии төрүттэнииҥин дииллэр. Сөп, ити буоллаҕына сахалыы тыллаах оскуолаларга предмети бука барытын саха тылынан үөрэтии этэ. Ити саха тылы эрэр буолбата, дьиҥинэн Союз, Сэбиэскэй Союз республикаларар ити киирбит. Туох этэ итиннэ Алтан Сарын эмиэ күүскэ үлэлэспитэ. Сөп, иккис кини үлэтэ биллэн турар ити алфавиты кытта ситимнээх буоллаҕа дии, таба суруйуу. Сөп. Ити таба суруйуу быраабылата уонна уопсайынан тос сүрүн тосхоло ол түүрдэргэ ылыллыбыт тосхол. Дьиҥинэн сүрдээх наукаҕа олоҕурбут тосхол. Сөп. Элбэх принциптэрдээх, элбэх быраабылалардаах этэ. Сөп. Ону били саха тылыгар уларытан оҥордохторо дии. Ол гынан баран ити түрдэргэ фонетический принцип диэн киирбитэ Семен Андреевич Новгородов этэрин курдук тоо диэтэххэ туох буллаады. Оччолорго дьон норуот үөрэҕэ суох. Онон үөрэҕэ суох киһи хайдах саҥарарынан суруйдум диэн. Алтан Сарын Саха суругун комитетин, партия обкомун бүрүөтүн уонна Саха киин ситириилээх комитетин уураахтарын, били Ойуунускай уонна да атыттар этиилэрин утаран 1928 сыллаахха сэтинньи 22 күнүгэр Кыым хаһыакка биирдэннэриллибит түүрдүү алпаабыты бүүс бүтүннүүтүн 100% ылынар наадалааҕын дакаастаан ыстатыйа суруйан турардаах. Ол хаһыат бу Национальнай библиотека фондатыгар олус кичэллээхтик харыллан сытар. Бу манна сэтинньи 22 күнүгэр 1928 сыллаахха латыынныы алпаабытынан Алтан Сарын бут саха тылын суругун туһунан диэн биир балаһа ыстатыйатын көрүөххэ сөп. Ону Алтан Сарын били үөрэхтээх киһи буоларын быһыытынан дьиҥнээх тюркологическай үөрэхтээх буоллаҕа дии. Сөп, үөрэхтээх киһи буоларын быһыытынан фонетика морфологический принцип диэни киллэрбитэ. Ол аата тыл олоҕун кэнниттэн сыһыары кэлэр буоллаҕына, ол икки ардыгар дорҕоон уларыйыахтаах диэн. Сөп. Холобур, бастакы туохха быраабылаларга дьахтар диэн тылтан дьахтардар диэн буолар этэ. Сөп. Ат диэнтэн атка диэн суруллар. Ону Алтан Сарын итиннэ үлэлэспит дьоннор итини уопсайынан эмиэ туруорсубуттара уонна ити принцип фонетика морфологический диэн киирэмэ билиҥҥэ диэри туттулла сылдьар. Сөп уонна үһүс билэргит курдук үһүс үһүс улахан уонна киэҥ далааһыннаахтык бэйэтэ үлүһүйэн туран үлэлээбит хайысхата ити термини оҥоруу. Сөп, онуоха Алтан Сарын ити термини оҥорууга олохтообут бэйэтэ эппит сүрүн тосхоллоро дьиҥинэн билиҥҥэ диэри сылдьаллар. Бастакытынан архаизмнар суолталарын хат тилиннэрэр туһунан барсан ыйбыта. Холобур, айылҕа природа, дорҕоон звук, аһаҕас дорҕоон открытый звук, бүтэй дорҕоон закрытый звук, номох повесть, роман, дэгэт рифма, эгэт аллитерация, дьүөрэ гармония, оҥку проект, хоһоон содержание, тойук стих. Иккиһинэн бэйэбит тылбыт харбаанынан көрөн, киирии тыллар тылбаастаммыт суолталарыгар сахалыы сыһыарыылары эбэн, саҥа терминнэри үөскэтиллиэхтээҕэ. Холобур, картина, көрүк, стоянка, турук, растопка, оттук, топливо, уматык, вещество, эттик, горизонт, саҕах, зрелище, күрүлгэ, потолок, саппах. Үсүһүнэн, сахалыы тылбааһы кыаллыбатаҕына уруулуу омуктар тылларын киллэриэххэ диэн санаа. Алтай тылыттан чэчик сибэкки, турок тылыттан таяра аэроплан, монгол тылыттан одон планета, Туркменистан тылыттан кудай вселенная, Киргизия тылыттан сыылан змея, Азербайджан тылыттан меймин обезьяна. Төрдүһүнэн ол кыайтарбат буоллаҕына бастаан нуучча тылыттан саха тылыгар иһиллиитинэн хабааннаах тыллары талан ылар сорук. Холобур, култуура, бэчээт тиэрмин. Мин буоллаҕына ти дипломну үлэбэр кини айбыт терминнэрин анаан-минээн хомуйаммын туспа сыһырыы курдук оҥорбутум. 200-тэн тахха тылы булбутум онно. Ити баар уһуга балтараа хал игэр айылдыбыт тыллар. Онуттан үрдэ устук этэ ол чолбон хурунаан ханнык эрэ 27 сыллааҕы хасырын нүөмэригэр, 28 сыллааҕы нүөмэрдэригэр. Онуттан самый элбэх тугу сайыҥҥы түүн термини сайыҥҥы түүн дьалыҥнара кыһыл өр тайаара диэн эти айымньыларгар инне киллэртээн. Ону хадара манна олорон көрдөххө туоха. Ана менен толкуйдаабыт терминнер ухандар аахан иһэн хуруйтан ааспыт курдук киһи ылынар билигин. Ол гынан баран кини термиҥҥэ үлэтэ туохта хүнкэннээхэ үлэһэп. Кини айбыт теорията кини маннык булуохтаах диэбитэ биһи күн бүгүн даҕаны кэлэммит дьэ өйдүү өйдьэбит. Төрөөбүт тыл иһиттэн улаата бу хахатын баайын туһанан туран үөскэ таһаатыребит термини. Оччолорго хүнүнэн холобура Ойуунускайдаах, Күндэлээх сахатытыы суолун тутуһаллар этэ. Улаата холобура кинигэ диэбит курдук, учуутал диэбит курдук тыллары хахатытан биэрэллэр этэ. Оттон кини көрүүтэ буоллаҕына чыҥхатын. Ол атына диэн тугу диэтэххэ кини түүр тылларын үөрэппит буолан, ол урулуо омуктарбытыгар баар тыллары ылыныахха диир этэ. Холобура тайаара диэн, ити жарапылаан оннугар бу туох диэн, кудук диэн, холобура холуожас диэн хуолтаҕа, онтон да хоо иҥин диэн курдук тыллары киллэриэххэ сөп диир этэ. Урулуу тыллаах омуктарбытыттан. Холоро биһиги билиҥҥи хахалар былыр былыргаттан бар тыллар дии ханы ыһыдьыыбыт тылларбыт дьиҥэрэттаххына алтан харыннаах бу хүүбэһэ сүйэ хаҕатыгар киллэрбит тылларын тутта хачабыт. Ол элбэх, ону ол киллэрбитин уонна биһиги үчүгэй баты тутта хачабытын көрөн бараммын бэйэм сохпүтүм. Тоҕо диэтэххинэ тыл тыыннаах эбиттин онно дьэ бигэ туох киирбитим миэхэ өйдөбүл. Тыл хаһан даҕаны туран хаалыахтаах, оны олоҕу да тэҥҥэ хамсыыр уонна атын тыллары киллэрэр буоллаҕына тыл олох күүскэ хайдан бу ыччаттар даҕаны бэйэбит даҕаны бэйэбит тылбытыттан өссө астынан өссө дуоһуйан билиибит көрүүбүт кэҥиэн хэптээх эбит мин ону төбөр олох киирбит олох чопчу. Бары хорох дьон итэҕэйбэттэр. Хайдах даҕаны бу алтан харын киллэрбэтэх буолуохтаах, уругуттан баар тыл буолуохтаах дииллэр. Хорохтор алтан харын чопчу киллэрбитэ диэннэр этэллэр. Ону мин ону билинэбин. Алтан харгын киллэрбитин тоҕо диэтэххинэ бу хүрбэһи сүйэ били үөрэхтээһин хаҥа хаҕалынар кэмигэр природа диэни биһиги хахалар үксүн таҥара айылгыта диэн этэр этибит. Вата була бу таҥара тас көстүүтэ диэн. Ону коммунистар таҥараны боппуттара бог диэн хуох буолбута. Онтон сылтаан биһиги хайдах бу тас көстүүбүтүн хайдах айылҕабытын хайдах ааттыбыт диэҥҥэ бу таҥара айылгыта диэн тас көстүүтү диэн айылга айылгы диэнтэн кини айар диэнтэн тылан айылҕа диэн өйдөбүлү киллэрбитэ олус туох диэханыбын күүстээх дьайыылаах диэханыбын билигин була биһиги үчүгэй батык айылҕа диэммит кэпсэтэ этэ сылдьабыт. Термин боппуруоһун Баишев бүүс-бүтүннүү бастакы тюркологическай сийиэс олохтообут балаһыанньаларыгар олоҕуран быһаарбыта. Ол бириинсиптэр сүрүн ис хоһоонноро манныктар. Термини төрөөбүт тыл саппааһыттан ороон таһааран, ол кыаллыбатаҕына, дьэ интернациональнай термини бэйэтинэн киллэриэхтээх диэн. Ити бары омуктарга төрөөбүт тылы харыстааһын биир төрүт сүһүөҕэ буолар. Ону учуоттааһын 30 сылларга кэлин букатын даҕаны кыаллыбатаҕа. Тылдьыт диэн тылбыт билигин холобура биһи күннэтэ туттабыт. Ону кини ити хомоой баайдык айан кэбиһэр эбит терминнэри. Оттон хорох терминнэрэ олохсуйбатахтара кини дьиктитик үөскэтэр эбит термини. Биир курдук ити сыһыарылары туһанар эбит. Холобура человечество диэни киһинээт диир, материнство диэни ийэнээт диир, большинство диэни үгүһүнээт диир, улаата нэт диэн сыһыарыны кини айан киллэрэр. Хакатылыга хугат нәттен сыры. Онон олох хаңана ен тахарар киһиден биһикинини көрөбүт. Онно боллагана каныласпыт тыллары туохтырыбыт, аңардан туттарыбыт. Холобура промысел диэн суолтаҕа кини алтык диэн тылы ылан киллерер. Онто боллагана булт алт диэн тылтан ити иккис тылын ылан баран хаңа термин өскетер. Алтык диэн. Эбэтэр була күс күдэх диэнтэн күдэх диэнин туспалан баран эме термин өскетер. Этинник жектеме немалары туһанар бит. Алтан Сарын литератураға ме кен қардыларын орын іспіті. Кыһыл өрттен поэмалақ, омоғойдақ әллей тоғыз көстүләк пьесалақ. Сайыңы түүн жалыңнара, айыһыт, өрүс, онтон да атын кепсеннерді. Қоһоннора кыым қыһыкка чолбон сурналгы бичаттемиттер. Литературавед Баһалай Бырджаханап Алтан Сарын ордук теңнәһиннере седерейдер бергеннерден белитир. Манна дағатан әттәққа сақо қоғанын тетиме формата уларыян сайдан баян истәғін айы, қоғану ағы оны батан уларыян хектәғін туһунан Алтан Сарын чолбон суруналга 1929 сыллақ 2 нөмерігер тақсыбыт. Тойуктары ағар жоғыр диен ыстатыетігар суруйбута. Кини қохон саңалы кәмәйдерігер сөп түбәһәр гына ағы искусстватын киллер бите, ол ағы моделын сурукка анны туспа жоғыру эрейерин ан бастан быһаран бир бите. Қохон келин түмүк дегеттерин оқсууларын төхтүрие-төхтүрие, тохтуу-тохтуу, эһэ улаханнык ис номоҕор сөп түбэһэр гына, сорох сирдерге саҥаны күүрдэн, сорох сирдерге сымнатан биэрэн, өйү санааны ууран туран ааҕарга. Ол саймарар халлан сарыаллаах сабарайын саҕаҕын анныттан, Ол кылбарар халлан куяр куотар жирим долгуннарын анныттан, кылбаяр кыһыл тыҥ, кыыһар кыһыл курбуу чаҕыллара тибиирдэ. Килбэйэр көмүс тыҥ, күүлэр күлүм жирпии төлөөннөрө ибиирдэ. Гаврил Васильевич Баишев қақайда қабарылла сақатылын күйін, елбехін, үчүгейдік топпот ке. Қаз да бәрт ырыларда. Сайыңардақ түйін иннәғы кеме ырыанан суруйбута олус бәрт. Суруярде суох, кенники сыналаах күндү үлени көһөтөбит. Гаврил Васильевич Баишев кырдьык устук олохтоох киһиден бу чинчиятчилер даганы үлетин үөретээчилер детеллер. Оттон кини олорбут кеме сахага үтү өттүнүн көрдөхкө бэйини жаһыныга быраапылы, ол эбитер автономия, сахатыты кеме бэйе культурный эволюция кыйытын төрөбүт тылынан үөрэхтээһин, сахатыты политикатын ыты кемеден ахтыллар. Бу кемге бейхини сылларга бу омук дойдутун ученыйдара национализм ден, национальностри кырдыларыгар сыһынныһыга саха национализмнара ден вопрос күскә турбута. Бу онно Вальтер Колорстен, онна Фредерик Преге ден Советский Дальний Восток народтары ден бу Нью-Йоркка, Вашингтонга, Лондонга, онна делеге тақсытылабы кенегелерден ордук биллер көстөр бул бит. Манна Сарыновщина ден. Аттылар Сарыновщина ден аттақ кыһалга бу аргаңы дойдулар историографияларыгар ан бастан үе бу Вальтер Колор сүлетигер тарыйлан ақтылан аспыт эбит. Онно Алтан Сарыны, Өксөкүлэх Өлөксөйү, онна Анипадис Сафуронов Алампане эме киллер биттер. Манна Алтан Сарын политический өттүнен барыларыттан ордук дириңнере ден аптар сурьяр эбит. Кени сахалар ортолоругар пантюркизмы таркатар үлени ден. Сурьячы сахатыла нучча тылыгар бас бериммет, бэйте туспа соллах истях рас болуқтақ тебіті. Онна сорох нуччалы терминнери атын тюркскө муктартыларынан сол бернадылағын ыйбыттен бу колас белетир. Эми нюччаны олох киллери хэн дебет киллери хэн ди. Токко ну болланы олох бүтехинен киллери хэн. Бастан бэбит тылбытыттан төрөтөн таарыхайн дир. Саха сиригэр 1948 сыллаахха национальнай идиэйэлэр уонна чувстволар тыйыс хабыр политическай сойуолааһыннар буолаллар. Олор истэригэр саамай биллиилээхтэринэн поэт уонна этнограф Клоковскай бэйэтин поэзиятын нууччалар бас билиилэриттэн, баттабылларыттан сэрэтэр ньыма курдук туттубут. Уонна сахалар ортолоругар пантюркизмы тэнитэ сатаабыт, ону көмүскэспит Алтан Сарын буолаллар диэн Оксфордааҕы университет профессора Виолетта Коннолл «Сахалар» диэн 1967 сыллаахха «Коммунизм проблемалара» диэн сурунаалга таһаарбыт ыстатыйатыгар бэлиэтиир. Аҕыс атахтаах аан чаадай ааҕый аҕыс обургу адаҕыйан, күн өттүбүн күөйэн, кэскиллээх кэтит суолбун эргийэн эрэрин көрдүм. Сиэри аһаары тэринэн, тутаары-хабаары оҥостон, албас дьалыҥ санаанан алып ньаалаҕай илимин аҥаабыллаан тиийбит эбит. Бу Алтан Сарын тиһэх хоһоонноруттан биирдэстэрэ. Ааҕый оҕуһунан сирэйдээн суруйааччы сэбиэскэй дойду үрдүнэн репрессия ааҥнаан адаҕыйан киирэн эрэрин хоһуйар. Албас дьалыҥ санаанан алып ньаалаҕай илимин аҥаабыллаан киирбит эбит диэн албын-көлдьүн саҥнаах хомуньуус идеологиятын үгэргээн дьүһүйэр. Я всецело иду за советской властью. Но если политика советской власти будет изменена в сторону угнетания национальных меньшинств, тогда я буду бороться против советской власти. Я националист. Потому что моя нация в настоящее время вымирающая нация. Петр Александрович Луферов диэн ОГПУ силиэдэбэтилигэр доппуруоска эгилитэ бугулута суох эппиэттиир хайдах күүстээх санаалаах эр үтүөтэй. Бу кинини өлүү айаҕар анньаары турар дьоҥҥо аһаҕастык этэр тыллара. Сахатын дьонун таптыыр, төрөөбүт дойдута сайдарыгар баҕалаах буруйугар КР, бандьыыт аатыран тройка быһаарыытынан үс сылга лааҕырга, онтон салгыы Саха сиригэр төннүбэттик сыылкаҕа уураахтанар. Оччотооҕу кэм дьалхаанын ыгыытын түүрүтүн киһи барыта өйдүүр. Туох да ити хүрбэ сыллардаах ыытыллыбыт репрессиялар, ити хүрбэ хэттэ хүрбэҕэ сылында күүстээх репрессия уонна ол кэнтэ ыытыллыбыт репрессиялар туох ынырыктаах батталлаах, ынырыктаах уустук кэмҥэ үлэлээбиттэрэ. Инньэ гынан билигин олорон көрдөххө алтан харын ити балтараа иһигэр туох да өрүһүспүт курдук аҥаар кырдыттан киирэн үлэлээн киирэн барбыт эбит. Үлүһүйэн туран үлэлээбитэ хүрдээх элбэх термини киллэрбитэ эрээри, биллэн турар ити хүрдээх кини олорбут кэмэ мүккүһүүлээх аны политика өттүнэн хүрдээх ыартыллар этэ, сыллар этэ. Буллаҕа дии. Иһитинтэн ити отутус сыллар иҥин диэкинтэн уже хаҕалааннар троцкисты языкознание иҥинден дэлби дьарлык ыйаталаан иҥин киирэн барбыттара. Онтон боллааны биллэн турар ити быһыы майгы уларыйбытыгар Абастан Платон Алексеевич Ойуунускай наһаа өйүүр этэ. Сөп, онтон ити быһыы майгы уларыйан барбытыгар биллэн турар арый туктаабыта. Арый итинтэн наһаа да тиийбэтэр, наһаа элбэх тылы эппэт хайаабат иҥин буолбута. Эрээри кини Алтан Сарын өйүүр этэ. Алтан Сарын үөрэҕин хайысхатына бардахпытына, механыахпытар биһи тылбыт тыыннаах халара быдан олохтоох буолуо. Холобура аандас биир тылы ылан көрөр буллахына проекттен ди. Оны боллаана холо Ойуунускайы боллаана проект диир. Алта харынын боллаана барыл диир. Вот хайта ордук хакалыны билиңи токуйдан көтөх барыл диэн эти. Онна холобура кини ол алта харыны кытта Ойуунускай хүддээн бииргүлү лэйспиттирэ. Хорога дертен мөкүһүлэ тақаллар эте. Ол гынан баран холобура келин Ойуунускай хеп эми тыл токуйдур эти. Онон боллан холобура киниһин бир холобура алтараттан келин уонча болан бара холобура ки хөпкө птейин диэн түмүккэ келби болон сөп. Онно оннук хайысханан барбыт болон сөп буллар. Землячество диэн билин холора биһиги олохха келдер хатырбыт ирдеммет короче. Хахаларга билин ирдеммет онно. Үһэ бириду намду усалдан ду олох тохтаны утуга барта хаха. Биһиги хаха уттен. Онно биһиги бу атын омуктарга та хайта калтыга диэн. Хаха, онно атын омуктар диэн килдерер буллар. Хеп оны боланы туох диэн этэ барар. Мен бэм бири термин камыхета терилленине элбэх патылы килдерер. Хеп оны жон хергетер эте. Бу кухаган эм бу тулуйрага хоккон тохто манны гинне. Хеп оны жигне бола туох боллар. Энтиен барата тыл кирите болана имиллехтах. Хеп жон херге болана ол тыл ылыктах. Онна имитен баран жон өрө бахарар. Омук бэйэтэ быһаарар. Холобура, ханнык даҕаны термин хамыһыйата бу маны бигэргэттибит, онон дьэ олох туттуҥ диэн маннык этиитэ буоллаҕына ити туох курдук, баҕа санаа курдук барар буоллаҕа. Онтон дьэн сэргэ ылынна даҕаны, олоххо киирдэ даҕаны үчүгэй баатык барар. Уонна биир сэрги көрөрүм диэн баар. Бу саха тылын үөрэҕэр билигин да туһана сылдьар терминнэрбитин кини киллэртээбит эбит. Холобура, аһаҕас дорҕоон, бүтэй дорҕоон, уонна ити дорҕооннорбут барыта киниэхэ ааттаахтар. Холобура, таҥалай дорҕооно диэн, уос дорҕооно диэн, бэлэс дорҕооно диэн. Өссө биһиги итинник таһымҥа тиийэ иликпит дуу Тойдахха биһи ити бүтэй дорҕооннорбутун арый атыннык ааттаталыы сылдьабыт, төлөрүйэр, диэрийэр иҥин диэн ити туох ньыматынан көрөммүт, эбэтэр ханна үөскүүрүнэн көрөммүт уос дорҕоонноро иҥин диибит. Бу тыл иннинээҕи дорҕооннор иҥин диибит. Ону кини холобура тыл иннинээҕи дорҕоонноро, сорохторун кини тиис дорҕоонноро диир. Били т, д диэтэхпинэ бу тииспэр даҕайабын дии тылбынан. Ону кини тиис дорҕооно диир. Мин итинин наһаа олох бэргэнник кини толкуйдаабыт диэн көрөбүн. Онон кини ити өйүктэрин биһиги тыл үөрэҕэр эмиэ халгыы хайыннарыахпытын сөп эбит. 1991 сыллаахха Алтан Сарынаата реабилитацияланан күн бүгүҥҥэ диэри күн үлэтин үөрэтии, ырытыы салҕанан барар. Сүүрбэһис сылларга саҕалаабыт тиэрими үлэтэ бу күннэргэ диэри тохтуу-тохтуу да буоллар салҕанан кэллэ. Быйыл бырабыыталыстыба таһымыгар тиэрмин хамыһыйата үлэтин саҕалаата. Алтан Сарын төрөөбүтэ 125 сылыгар бэлиэ курдук буолла. Уонна үүнэр көлүөнэҕэ тиридиитин туһунан тус сыаллаах государственнай политика ыытыллар. Онно биһиги республикабыт Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев тус болҕомтотун ууран былырыын ол эбэтэр быйыл 2023 сыл олунньу ыйга төрөөбүт тыл күнүгэр анаммыт анал киэһэҕэ этэн турар. Биһиги тылбытын, төрөөбүт тылбытын үйэтиэхтээхпит уонна онно болҕомто күүскэ ууруохтаахпыт. Онно аналлаах государственнай программа толору үлэлиэхтээх диэн. Онно эбии кини биир сүрүн этиитин биһиги толороммут быйыл сайын бэс ыйыгар правительство уурааҕынан анал термин хамыһыйтын тэрийдибит. Олус уустук эйгэ эйгэ. Ону өйдөөн туран бу правительственнай хамыһыйаҕа биһиги тыл үөрэхтээхтэрин, общественнай деятеллэри, суруналыыстары, наука эйгэтин үлэһиттэрин, правительство уонна Ил Түмэн представителлэрин ол эбэтэр балачча киэҥ хабааннаах састаабы холбооммут түмэммит бу хамыыһыйа быйыл сайыҥҥыттан үлэтин саҕалаата. Инникибитигэр оттон сыл-сорук балачча улахан турар. Ол эбэтэр билигин тыгаан кэлбит биһиги төрөөбүт тылбытыгар кутталлары утары охсуһуу. Урукку кэмнэргэ холобура биһиги сахабыт тылыгар элбэх нуучча тыла киирэн холбоспут силбэспит эбит буоллаҕына, билигин күннэтэ кэриэтэ диэххэ сөп омук тыллара киирэн биһиги күннээҕи эйгэбитигэр киирэ тураллар. Онно биһиги сөптөөх хоруй булуохтаахпыт. Бу саҥа кэлбит терминнэр олохсуйар иттэринэ кинилэргэ сөптөөх сахалыы солбугу буламмыт дьоммутугар сэргэтиэ тарҕатыахтаахпыт. Холобура ити холобур быһыытынан эттэххэ биһи күннээҕи кэпсэтиибитигэр билигин олус араастык сахалыы хаҥарабыт дии саныыбыт. Ол гынан баран иһиттэххэ биһиги олус элбэх нуучча тылларын, терминнэрин туттабыт, бэйэбит да билбэппитинэн. Холобура, бу массыынам көлүөһэтин саппааһа диир. Ити этиибэр биир да саха тыла суох. Массыынам диэн машина диэн, көлүөһэм диэн колесо, саппааһа диэн запас диэн. Ити итинник тутта олоробут, онон биһиги итинник буолбатын оннугар биһиги саха тылын дорҕооно хааларын туһугар биһиги онно солбуктары научнай өттүттэн сөп түбэһэн, чинчийэн саха тылын киллэриэхтээхпит. Дьара лиэнтэбитин көрдөрөбүт, хаацкаҕа түһэрэбит. Дьара Руслан Алексеевич, маҥан таҥаһын ылыахайыҥ эрэ. Дьоммутугар һэргэбитигэр, күндү ыалдьыттарбытыгар, нэһилиэкпит олохтоохторугар Алтан Сарын Гаврил Васильевич Баишев өйдөбүнньүк памятнига үбүлүөйдээх 125 сылыгар турда доҕоттор, Алтан Сарын атын үйэтитиигэ оскуолаларга ааҕыылар, араас таһымнаах кэмпириэнсийэлэр буоллулар, быыстапкалар турдулар. Быйылгы сыл биир саамай сүрүн уонна суолталаах үлэтинэн Мэҥэ тааһа төрөөбүт сиригэр-уотугар турбута буолла. Бу Гаврил Васильевич саха тыла сайдарыгар уонна бу тылы саха тылын холобур атын омук дьоно эһэргэтэ билэригэр элбэхтик үллээбитэ. Уонна кини холобур бу терминология улаханнык үллээбитин бу лингвист учуонайдар бэккэ диэн билэллэр. Ону саха норуота барыта билиэн наада дии саныыбын уонна билиэхтээх даҕаны биһиги бу тылбыт өспүт баай буоларыгар, биһиги бу тылбыт өспүт атын омук тылларыттан холобур тыл киирэн байарыгар уонна бэйэбит саҥара сылдьар тылбыт өйдөбүллэрэ өссө чаҕылхайдык арыллалларыгар Гаврил Васильевич Баишев Алтан Сарын улахан суолталаах. Ону биһиги холобур бу кэнники отутус кэнники 30 сылга эрэ сиһилии биллибит, көрдүбүт диэн этиэхтээхпит. Тоҕо саха норуотун бу чаҕылхай интеллигенциятын бастакы үөрэхтээх дьоннорун бу реабилитациялааһын, кинилэр ааттарын норуоттарыгар төнүннэрии үлэтэ кэнники 30 сылга ыытыллан, биһиги кырдьык дьэ бу норуот быһыытынан бэйэбит чаҕылхай дьоннорбутун биллибит, көрдүбүт. Ону дьэ бу олохтоох төрүт сирдэригэр өссө кинилэр ааттара-суоллара мэҥэ таас буолан турдун диэн бу маннык мэҥэ бэлиэлэр оҥоһуллан олоххо киирэллэрэ кэрэхсэбиллээх уонна бу кэскиллээх диэн мин этиэхпин баҕарабын. Бу күннэргэттэн тыбылынгаттан да эрдэттэн да булаан баар этэ. Мин кэлиэм инниттэн хахалы балаҕан тутан, ол балаҕаҥҥа дьэ нэһилиэк дьоно эһэргэтэ, аҕам хаастаах дьоннор, оскуола оҕолоро түмсэр иһиппит, үлэни хамнаһы китэр иһиппит буолуохтаах. Онно дьэттэн бу уоса комиссия быһаарытынан, ол биһиги балаҕаммыт үлэҕэ киирдэҕинэ, эмиэ жол көстөр иһиггэ, онно чэ этэҥҥэ буоллаҕына тэбии сылынан буолбата буолуо, 2 сылынан дьэ олохтоох миэстэтин булуоҕа. Сыл эрэ кэриҥэ кэмҥэ Былытын Ойуунускай салайааччылаах Саха киин ситэриилээх кэмитиэтин иһинэн Саха суругун кэмитиэтигэр учуонай сэкирэтээринэн үлэлээри саха дьонун өйүгэр-санаатыгар иҥэн хаалар суолу-ииһи хаалларбыт. Аата ааттамматар даҕаны кини түстээбит наука, литература, искусство терминнэрин тылдьыта билигин да туттулла сылдьар. Саха, түүр, монгол тылларын дириҥник билэр буолан научнай тылдьыты оҥорууга түҥ былыргы уонна түөлбэ тыллары, күннэтэ туттуллар тылларга сыһыарыылары эбэн саҥа тыллары айан таһаарар. Терминнэри олохтообут, тыллары тыыннаабыт киһибит аатын кэлэр көлүөнэ утумҥа турдаҕа. Устудьуоннар термин айыыга холоммуттара эмиэ сонун көстүү буолла. Бу республикаҕа аан бастакы маннык термин күрэһэ ыытылынна. Бу биһиги күөн туттар киһибит Гавриил Васильевич Баишев Алтан Сарын төрөөбүтэ 125 сылыгар анаан маннык тэрээһини тэрийдибит. Бу тэрээһин ото бастаан устудьуоннарга бэрибиэркэлээн көрүөҕүҥ диэн ити эксперимент быһыытынан ыыттыбыт. Ото бу биһиги күрэх бит хүрүн хыала диэн бастатан туран устудьуон тылга дьэҥирин тургутан көрүү, үөрэх качествотын үрдэтии уонна да үөрэххэ интэриэһи көбүтүү буолар. Бу күрэспит биһиэнэ балаҕан ыйын 30 күнүгэр биллэриллибитэ, бу аан дойдутааҕы тылбаасчыт күнэ буолар. Уонна биир ый бэриллибитэ бэлэмнэниигэ диэн, хордах быһыытынан барда 100 термин кинилэргэ бэриллибитэ, ол термиҥҥэ нуучалыы терминнэргэ хахалыы холбуктарын ханыыларын булуохтаахтар этэ. Ол иннинэ бу дьаалатынан буолбут тэрээһин буолбатах, эрдэттэн бэлэмнээх этэ. Манна бу үнүстүүтүлэһиттэрэ, уһуйааччылара, ити кыттар оҕолору бэлэмнээбиттэрэ, консультациялар, лекциялар, бэсиэдэлэр ыытыллыбыттара. Онно да саха терминологиятын сайдыытын, хахатылыгар термин үөскүүр ньымаларын, учуонайдар эҥин тустарынан кинилэри итиннэ сиһилии, түөрүйэлии бэлэм ылбыттара диэн этиэххэ наада. Үлэлэри ылан көрбүтүм, онно көрдөххө бу эдэр дьон, ордук устудьуоннар токкуйдууллара хайдаҕара туохха да хаайтарбат хүрдээҕи үчүгэй эбит. Инньэ гынан аҕыйах тылга Бэрт үчүгэй хахалы қаны холбук булуллубут диэн этиэхпин баҕарабын. Холобур ити актированный диэн диэн хайдахта кыайан хахатыппат тылбытын хаайык күн, хааччах күн диэн кээспиттэр. Риэлтор диэни дьиэлтэр диэн таһаарбыттар. Меню диэни астал эбэтэр баарас диэн тыллар хитимнээн кээспиттэр. Билигин эмиэ туттуллар аҕай тыл буллинг диэн ити педагогическай термин эбитэ ду, ону буулаҥ диэбиттэр. Терроризм диэни дьулата түүрэй эбэтэр куттулук диэбиттэр этэ. Аны туран уусураннык ыһыганнаһыы эмиэ баар. Холобур, беспилотный прибор, дрон диэн билигин үөдүйдэди. Ол ону биир кыттааччы бэрт үчүгэйдик иччитэх тайаара диэн кээспит этэ. Ону тоһор бу тыллары биһиги ол термин хамыыһыйатыгар биэрбиппит. Ону баҕар бу правительствоҕа көрүллүөхтэрэ уонна тон хамыыһыйа дьоно хөбүлээтэхтэринэ баҕар кыдьык олоххо киирэн туттуллан да барыахтарын сөп. Биһиги үөрэҕи дөбөҥнүк ылан, атын омуктары кытары тэҥнэһиэхпитин баҕарар буоллахпытына, тылбытын көннөрөн, кэҥэтэн, очурун-чочурун тэҥнээх, атын омук тыллара кэлэн, туора-маары түһэн, бүөлээн сыталларын ыраастаан, үөрэх сырҕата дөбөҥнүк, иннигэһэ суох биһиги эппитигэр-хааммытыгар көтөн түһэр гына тылбыт суолун солуох кэриҥнээхпит.